Sém oko dolung émdagné? Phuloni Korea dona. Oka sob gípé kapé dukparan? Té Matmora hoi hémpé Korea hoi dukgela Muamari dukpungo madapé parak bona. Oka rokkidé okokkom bona kangkisan. Kupsang kito. Okkokkon Koladi, Dokhuakhoni la. Olokké sok logot okkokkon paran, aru mane logot doténam aru okkon paran? Bím rokkidém pada olokké apong ya okkai nogin apong, poro apong, olokké líné hi parai, brandy. Olokké okkai Longoputi paran né neki? Longoputi paran. Longoputi paran. Oke sék bonai, nong bonai dai. Ngolu supak doka baru dokpo dagai. Okkai dei. Oke plate do 10 tokké munai. Olokké, édílokké mo bonai dan agol lokké bai. Agol lokké bo. Donné gídai aipé. Thik ase baru moro dei aipé. Nokapko dé sílo.